Patrymau iaith diwrnod 5. Rhuddlan a Dinbych. Uwch 2, uned 1 i 5. Day 5 language patterns. Bod yn y gorffennol. Bod in the past tense. This is a difficult concept sometimes as it doesn't really exist in English and roedd or mi wnes i and dwi wedi can often be used to convey the same information. In English, the verb to be has only one version in the past tense was. In Welsh, there are two imperfect, roedd, and the past, mi fues i. Here is a complete pattern for this version of bod. Mi fues i, mi fues ti, mi fuodd o, mi fuodd hi, mi fuon ni, mi fuoch chi, mi fuon nhw. Fues i ddim, fues ti ddim, fuodd o ddim, fuodd hi ddim, fuon ni ddim, fuoch chi ddim, fuon nhw ddim. Fues i, fues ti, fuodd o, fuodd hi, fuon ni, fuoch chi, fuon nhw. Bod, to be, does not have a simple past tense in English. If it did, it would be something like beed, as in, I beed there for a week. Here are a few of the most common and useful ways to use this pattern. Bues i 'na echdoe. I was there the day before yesterday. Fuoch chi ar wyliau eleni? Did you go, were you, on holidays this year? Do, buon ni yn Sbaen am bythefnos. Yes, we were in Spain for a fortnight. Buodd hi'n sâl drwy'r dydd. She was ill all day. Buon nhw'n aros am dros ddwy awr. They were waiting for over two hours. Bues i'n aros yna am ddwy awr ddoe. I was waiting there for two hours yesterday. Buodd hi'n gweithio yn y ffatri am wythnos. She was working in the factory for a week. Am ddwy flynedd, buodd o'n cuddio mewn ysgubor. For two years he was hiding in a barn. Fuest ti 'ma echnos? Were you here the night before last? Ffurf gryno yr amodol. Conditional, concise form. Mi faswn i is part of the verb bod and means I would do something or I would be something. It uses yn with verbs and adjectives, but not with locations, prepositions or isio. Mi faswn i'n mynd. I would go. Mi faswn i isio mynd. I would want to go. Mi faswn i. Mi fase ti. Mi fasai o. Mi fasai hi. Mi fasen ni. Mi fasech chi. Mi fasen nhw. Faswn i ddim. Fase ti ddim. Fasai o ddim. Fasai hi ddim. Fasen ni ddim. Fasech chi ddim. Fasen nhw ddim. Faswn i. Fase ti. Fasai o. Fasai hi. Fasen ni. Fasech chi. Fasen nhw. Baswn. Na faswn. Baset. Na faset. Basai. Na fasai. Basen. Na fasen. Basech. Na fasech. Basen, na fasen. Taswn, when used with the previous pattern mi faswn i, expresses if. Taswn i, tase ti, tasai o, tasai hi, tase ni, tase chi, tase nhw. Taswn i ddim, tase ti ddim, tasai o ddim, tasai hi ddim, tase ni ddim, tase chi ddim, tase nhw ddim. You can also use the words should, like, to be able, dylet, hoffi, medru in the conditional. These patterns are not part of bod, so do not use yn. Mi ddylwn i, mi ddylet ti, mi ddylai o, mi ddylai hi, mi ddylen ni, mi ddylech chi, mi ddylen nhw. Ddylwn i ddim, ddylet ti ddim, ddylai o ddim, ddylai hi ddim, ddylen ni ddim, ddylech chi ddim, ddylen nhw ddim. Ddylwn i, ddylet ti, ddylai o, ddylai hi, ddylen ni, ddylech chi, ddylen nhw. Dylwn, na ddylwn. Dylet, na ddylet. Dylai, na ddylai. Dylen, na ddylen. Dylech, na ddylech. Dylen, na ddylen. Mi hoffwn i, I would like. Mi hoffwn i, mi hoffet ti, mi hoffai o, mi hoffai hi, mi hoffen ni, mi hoffech chi, mi hoffen nhw. Hoffwn i ddim, hoffet ti ddim, hoffai o ddim, hoffai hi ddim, hoffen ni ddim, hoffech chi ddim, hoffen nhw ddim. Hoffwn i, hoffet ti, hoffai o, hoffai hi, hoffen ni, hoffech chi, hoffen nhw. Hoffwn, na hoffwn. Hoffet, na hoffet. Hoffai, na hoffai. Hoffen, na hoffen. Hoffech, na hoffech. Hoffen, na hoffen. Mi fedrwn i, I could. Mi fedrwn i, mi fedre ti, mi fedrai o, mi fedrai hi, mi fedre ni, mi fedrech chi, mi fedre nhw. Fedrwn i ddim, fedre ti ddim, fedrai o ddim, fedrai hi ddim, fedre ni ddim, fedrech chi ddim, fedre nhw ddim. Fedrwn i, fedre ti, fedrai o, fedrai hi, fedre ni, fedrech chi, fedre nhw. Medrwn, na fedrwn. Medret, na fedret. Medrai, na fedrai. Medren, na fedren. Medrech, na fedrech. Medren, na fedren. With mi ddylwn i, mi hoffwn i, and mi fedrwn i, the pattern causes a soft mutation, treiglad meddal, in the statement and the question. Replacing yn with wedi creates a new tense. Think should have, would have, could have. Mi faswn i wedi mynd. I would have gone. Mi ddylwn i fod wedi mynd. I should have gone. Mi hoffwn i fod wedi mynd. I would have liked to have gone. Mi fedrwn i fod wedi mynd. I could have gone. Cymalau bod efo wedi. Bod clauses with wedi. Wedi fits easily into bod clauses. Dwi'n gwybod bod Dafydd wedi chwarae tennis. Ro'n i'n gwybod bod Dafydd yn teimlo'n sâl ddoe. Dwi'n gwybod ei fod o wedi chwarae rygbi. Ro'n i'n gwybod ei bod hi wedi blino. Wedi also works with the future, y dyfodol, or the conditional, yr amodol, instead of bod. Remember that we should use y with these, but it is often left out in spoken Welsh. Dwi'n gobeithio y bydd hi wedi gorffen erbyn yfory. Roedden nhw'n meddwl y byddai'r tîm wedi ennill y gêm. Mae'n bosib y dylwn i fod wedi ateb yr e-bost. Maen nhw'n dweud y gallai hi fod wedi gadael y swydd. If there is an emphasis in the clause, then we need to use mai. Clywais i mai John sydd wedi cael y swydd. Maen nhw'n dweud mai Siân oedd wedi ennill.